Diolch yn fawr. Diolch yn Dduw am gyfle arall i ddod yma i geisio dy wyneb ac ni'n cyflwyno'n hoedfa i ddofal di ac yn gweddio ar ei ti dywallt dy lan ysbryd arnom ac i arwain bob yr un ohonom i geisio dy wyneb i addoli dy enw di ac i fod yn ymwybodol dy fod yma ni'n plith. Tyr felly, i ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant i'n harglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch ni ddechrau'r gwasaraeth drwy ganu'r emyn rhif 59. 59, rhagluniaeth fawr y nef mor rhyfedd yw, esboniad helaeth hon o arfaeth Duw. Mae'n gwylio llwch y llawr, mae'n trefnu lluoedd nef, cyflawna'r cwbl oll o'i gyngor ef. 59 gen i sefyll i'w chanu. Croeso'n gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fydd aluniaeth ysgam drws nesaf yn y neuadd. Bydd yn cwrdd gweddi misol ni yn cael ei chynnal ar y drydydd nos Iawr mis, sef mis Mawrth 4 ar 15, mis Mawrth 19. Fydd yn hoedfa nesaf pnawn Sul am hanner awr wedi 3. Ar wrth i ni gymryd y casgliad gan i ganu tra'r ein heistedd emyn rhif 205 o llefara a ddyfwyn Iesu mai dy eiriau fel y gwyn. 205.
Bydd am darlleniad o'r Efengyl yn ôl Marc, penod 5, ac yn dechrau'n adnod 21. Marc, penod 5, ac yn dechrau'n adnod 21. Ac wedi'r Iesu drachem fyned mewn llong i'r lan arall, ymgasglodd tyrfa fawr ato ac yr oedd fe wrth y môr, ac wele un o beneithiaid y synagog a ddaeth a'i enw Jairus, a phan ei gwelodd fe asyrthiodd wrth ei draed ef. Ac fe a fawr yn biliodd ag ef gan ddywedyd, mae fy merch fechan ar dranc a tolwg i ti ddyfod a dodi dy ddwylo arni fel yr iacheir hi a byw fydd. A'r Iesu aeth gydag ef a thyrfa fawr a'i cynlynodd ef ac a'i gwasgasant ef. Gyna os newn ni ail ymuno yn y darlleniad ac dechrau o adnod 35 ac fe eto yn llefaru daeth rhai o di pennaeth y synagog gan ddywedyd bu farw dy ferch. I ba beth eto yr aflonyddir athro. A'r Iesu yn Ebrwydd wedi clywed y gair a ddywedasid a ddywedodd wrth bennaeth y synagog nac ofna, cred yn unig. Ac ni adawodd fe neb i'w ddilyn, ond Pedr ac Iago ac Ioan brawd Iago. Ac fe ddaeth i di pennaeth y synagog ac a ganfu'r cynnwrf a rhai oedd yn wylo ac yn ochau'n llawer. Ac wedi ddofyned i mewn, fe ddywedodd wrthynt, paham y gwnewch gynnwrf ac yr wylwch, ni bu farw'r eneth eithyr cysgu yma. A hwy a'i gwatwarasant ef, ond fe wedi bwrw pawb allan a gymerth y dad yr eneth a'i mam a'r rhai oedd gydag ef, ac aeth i mewn lle yr oedd yr eneth yn gorwedd, ac wedi ymaflyd yn llawr eneth, fe ddywedodd wrthi, talitha cwmi, yr hyn o'i gyfieithu yw, yr eneth yr wyf yn dywedyd wrthyt cyfod. Ac yn y fan y cyfododd yr eneth ac arodiodd, cynnes 12 mlwydd oed ydoedd hi, a syni wnaeth arnynt a syndod mawr. Ac fe archmynodd iddynt yn gaeth, na chai neb wybod hyn, ac y ddywedodd am roddi peth iddi i'w fwyta. Byddai bendith Duw ar ei air sanctaidd ef. Gadewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn i ti unwaith eto, Dduw, am gyfle arall i ddod yma i'th di, i ddod i'th gwmni di o Dduw, i ddod i'th bresenoldeb. I ni'n diolch am yr addewid ble mae yna ddau neu dri wedi ymgynnull yn dy enw di. Yna rwy ti yn ei misg. Ac felly o Dduw, i ni yn diolch i ti am yr addewid dy fod yma yn ein plith ac yn gweddio o Dduw ar ei bob yr un ohonom wybod a phrofi a blasu o'th bresenoldeb. Y byddwn ni yn gwybod y fod yma ac y byddwn ni yn cael ein argyhoeddi yn sicr dy fod yma yn ein plith. Ac y bydd hyn o Dduw yn ein dwyn yn agosach ata ti. I ni yn cyflwyno bob yr un ohonom i ddofal pa bynnag cyflwr yr ydym ynddi o Dduw, os ydym wedi crwydro'n bell o'th bethau, os ydym cylonau'n oer neu'n galed o Dduw, neu hyd yn oed os oes na awydd i geisio dy wyneb fwy. I ni yn gweddio Dduw y bydd y di ar waith ac yn cynhesu'n cylonau ac yn ein dwyn yn agosach ata ti. I ni yn gweddio Dduw ar ei ti dywallt y lan ysbryd arno, ar ei ti i ddod a gwneud gwaith o ddifri yn ein plith. O Dduw, i ni yn cyffesu o wythnos i wythnos ein gwendid, i ni'n gwybod o Dduw, i ni'n ymwybodol o'n gwendid a'n crwydro ni. Mor aml i ni yn dadl di lawr yn ystod ein dyddiau gatref tu allan i'r capel o Dduw, i ni yn gwybod ein bod yn dadl di lawr. Ond hefyd o Dduw, ein cyffes mor aml yw ein bod yn dadl di lawr pan yn dod i'th di, nad ydym wedi paratoi yn hyneidiau fel ag y dylsym. Nad ydyn ni hyd yn oed yn dygeisio di fel ag y dylsym ni. Yma, yn ystod yr oedfa, mor hwydd, mor hawdd, mor sydyn yma ein meddyliau'n crwydro tuag at bethau eraill. O Dduw, i ni yn gofyn i ti fadden ni am hyn, ac yn ein gwendid ar ei ti nerthyn ni nawr i geisio dy wyneb di, i foliannu dy enw di, ddyrchafu dy enw goriwch pob enw arall. O Dduw, helpa ni wneud hyn, i ni yn gofyn felly am y tywalliad hynny o ddifri, ar eich ysbryd di fod ar waith yn rymus, yn argyhoeddi o bechod, yn dod a agor llygaid y deillion iddynt weld ei hangen am waredwr. Ac felly o Dduw, i ni yn cyflwyno'n glad i ti unwaith eto ac yn gofyn i ti i fendithio
ein gwlad o Dduw yn diolch am dy fendithion gynt ac yn gofyn hyd yn oed heddiw ar eith bobl i weld y law ar waith. O Dduw, gymaint o gapeli ar hyd a lled o wlad sydd wedi troi cefn ar yr Efengil Sanctaidd. Ond eto, Dduw, mae yna rai dal ar ôl. Mewn ambell i gornel yn ein gwlad ni, mae yna ambell i gynulleidfa yn dod ynghyd ac yn gwrando ar yr Efengil pur ac yn dal yn canu dy glodydd ac yn daddoli di. Ac felly ni'n gofyn am rheini ar ei ti fendithion nhw, ar ei ti galanogi nhw yn ystod y dyddiau caled yma ac y bydd na ffrwyth yn dod o'i llafur. Felly o Dduw, bendithio ni yma hefyd, i ni yn gofyn i ti drigarhau wrthym ni. Yma yn y ddinas hon, dinas sydd wedi troi ei chefn yn llwyr ar dy air di. Does dim fawr golwg o gwbl o unrhyw effaith o'th air ar y ddinas hon. Ac felly o Dduw, i ni yn gofyn i ti drigarhau wrth ein dinas ni yma ac i ti weithio ni'n plith ni ac i ni cael gweld dyddiau gwell. Rho ffydd i ni o Dduw i fedru dychmygu'r peth, ond hefyd o Dduw, rho ffydd i ni gredu y gellu di wneud gwirthiau yma yn ein plith ni unwaith eto. Madden ni am ein anghrediniaeth a tirdo ni'r man yr wyt ti'n dymuno ni fod. Bendithion hoedfa nawr, i ni'n gofyn hyn oll felly trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch i ni ganu emyn rhif 530. 530 o na bawn yn fwy tebyg i Iesu Grist yn byw, yn llwyr gysegri mywyd i wasanaethu Duw. 530 yn ei sefyll i'w chanu.
Byddai yn testyn o'r Efengil yn ôl Marc, penod 5, adnod 36. Marc 5, adnod 36. Ar Iesu yn Ebrwydd wedi clywed y gair a ddywedasid, a ddywedodd wrth bennaeth y synagog, nac ofna cred yn unig. Nawr, unwaith eto, i ni'n edrych ar ddarn o'r ysgrythyr sydd yn atgoffa ni nad yw statws, nad yw cyfoeth yn unrhyw amddiffyniad o dreialon y byd. Yma ni'n darllen am hanes un o benaethiaid y synagog ac yr oedd yn fawr ei barch a'i safle o fewn cymdeithas. Ac eto, yma yn hanes digwyddiad yn ei fywyd bydde yn trawsnewid ei fywyd. Dyma beth ni'n darllen eto wythnos diwetha, neu pryd bynnag oedd hi'n edrych ar hanes Naaman. Ac doedd ei statws ddim yn ei amddiffyn o unrhyw afiechyd nag oedd. Ac felly ni'n gweld fan hyn, hanes digwyddiad a oedd yn mynd i trawsnewid gweddill ei fywyd. Bydde yn barod i gyfnewid ag unrhyw un ei safle, petai modd iddo osgoi yr hyn oedd ar fi'n digwydd. Dwi'n weddol sicr o hynny. Petai chi'n gofyn iddo fe chydig cynt a fydde di'n fodlon cyfnewid ar rhywun arall a colli dy statws a safle a arian a gyfoeth a poblogrwydd neu be bynnag fydde fe, a fydde di'n fodlon cyfnewid dy sefyllfa, mi fydde fe wedi bod. Nawr chi sydd yn credu bod y byd yn gallu rhoi hapusrwydd i chi. Wel, reit ar gychwyn y neges yma, wel, gai ofyn i chi ail ystyried. A yw hyn i chi yn ei geisio yn wir hapusrwydd ac a yw yn rhoi hapusrwydd i chi? Neu a yw yn rhywbeth sydd dros dro, sydd yn dymhorol, sydd am yr eiliad. Mae llawer yn rhoi oriau i ri yn dos na o fewn ein cymdeithas i weithio'n hwyr mwyn cael mwy o arian, mwyn cael mwy o statws, mwyn gallu cael pleser am falle chydig oriau ar y penwythnos. Ac yna nôl i'r gwaith, gweithio oriau hir, wedi blino gormod i wneud rhyw lawer gyda'r nos. Chi'n clywed am rai pobl, mae'n anhygoel. Maen nhw'n dechrau am 7 y bore, maen nhw'n ôl am 7-8 y gloch y nos, maen nhw'n goffa mynd i'r gwely am 9, achos maen nhw'n goffa codi am 5, achos maen nhw'n fod ar lôn am 6, a maen nhw'n dechrau gwaith am 7, maen nhw'n goffa teithio, maen nhw'n gweithio oriau, maen nhw'n gweithio ar y penwythnos. Gyd mwyn beth? I ba bwrpas, yr holl arian, yr holl gyfoeth i beth. Ac byddwch chi'n meddwl fan hyn, beth bynnag oedd i safle fe, i chi'n meddwl bydde fe wedi cyfnewid ac unrhyw un. Yr un fath o Naaman. Ac eto, i ni'n gwybod hynny, a mi fydde mwyafrif o'r byd yn gwybod hynny. Ac eto, maen nhw dal yn cael eu twyllo meddwl bod y byd rhywsut, o liam nawr, tra bod ni'n ifanc, yn gallu rhoi rhyw bleser i mi, ac felly dwi'n fodlon ceisio yr hapusrwydd mae'r byd yn ei roed i mi. Ond pa bwrpas yw hyn i gyd pan i chi'n dod wyneb yn wyneb a threialon tebyg i Jairus? Pan i chi'n meddwl am yr holl bobl yn y byd heddi sydd yn rhoi eu holl fywydau i ennill arian, i cael poblogrwydd ac hapusrwydd, ac yna maen nhw'n gwynebu rhyw tristwch mawr fel yr hyn sydd yn yr hanes yma, bod i ferch fach ar fi'n marw. I ba bwrpas yw'r holl arian wedyn ni? Petai rwy'n rhoi'r dewis neu fi, gei di fod y person fwyaf cyfoethog tan dy fod i 99 mlwydd oed, ond ti'n mynd i golli rhywun sydd yn agos, sy'n sa eisiau'r arian, dwi ddim eisiau dim i ddod fath, dwi ddim eisiau'r statws, a mi fydde pob un yn dweud ni, mi fydde mwyafrif o'n ni sydd â synwyr cyffredin dweud, dwi ddim eisiau'r arian, dwi ddim eisiau'r poblogrwydd, dwi ddim eisiau'r statws, ond eto i gyd, maen nhw'n byw fel petai hwnna yw popeth. Bo rhaid i fi cael y pleser, mae rhaid i fi cael y poblogrwydd. Ond chi'n meddwl beth, hyd yn oed pen na cewch chi unrhyw anhawster yn eich holl fywyd, na thristwch, na siom, nid yw yn eich paratoi am dragwyddoldeb. Wel, dwi eisiau chi ddychmygu am eiliad y bore digwyddodd yr hanesydd yma. Doedd e ddim yn hir yn ôl, 2000 o flynyddoedd yn ôl, doedd e ddim yn hir nag yw. Os ni'n gweithio nôl, sawl mam gi a tad ci a sawl cenhedlau sydd yn mynd nôl 2000 o flynyddoedd yn ôl, doedd e ddim yn lot. Os chi'n meddwl nôl i 2000 o flynyddoedd yn ôl, neu tua beth bynnag oedd a'r hanesyn yma o'r wyrth sydd yn digwydd fan hyn,
Dychmygwch chi'r bore yna, dwi'n yn gwybod pa fore yna, gallai wedi bod yn bore dydd Mawrth neu bore dydd Mercher. Ond rhyw bore dydd Mawrth, bore dydd Mercher. A mi fydda'r gŵr yma wedi deffro yn y bore, falle, siwr o fod, ddim wedi deffro. Falle ddim yn gallu cysgu yn y nos gyda'r tristwch oedd yn ei wynebu, ac oedd yn troi a throsi trwy'r nos, a mi fydda fe'n dris ac yn torri galon, ac ddim yn gwybod beth i wneud â'i hun. Ac yna'n goffa deffro. Yn goffa gwynebu'r dydd. Hwna yn reality i lawer iawn. Mwyafrif o bobl yn mynd i wynebu sefyllfa yna rhywbryd, ond llawer yn gwynebu fe yn aml yn eu bywyd nhw. Dyma chi ddigwyddiad rhyfeddol, ond mae'n dechrau yn un trist iawn. Wel, yn gyntaf, hoffwn ni edrych ar yr hanesyn yma. Edrych ar yr hanesyn, y tad a'r ferch, yr hyn yr oedd y tad yn mynd trwyddo, a'r hyn yr oedd yn digwydd i'r ferch. Y wyrth sydd yn digwydd a'r broses sydd yn mynd trwy calon a meddwl y tad. Ac felly, trio cymryd gwersi allan o'r cyfan, a gobeithio fydd e rhyw fydd i rywun. Wel, yn gyntaf, hoffwn ni edrych ar y dechrau chwilio, dechrau ceisio. Yna newyddion trist, ac yn olaf yr orchymyn yna i beidio ofni. Wel, yn gyntaf, dechrau'n chwilio, adnod 22 ymlaen. A gwele, un o beneithiaid y synagoga ddaeth a'i enw Jairus, a phan ei gwelodd, fe a syrthiodd wrth ei droed ef, ac fe a fawr yn biliodd ag ef, gan ddywedyd, mae fy merch fechan ar dranc, a tolwg i ti ddyfod, a dod i dy ddwylo arni, fel yr iacheu'r hi, a byw fydd. Nawr, dyma chi eiliad y mywyd Jairus. Hyd yma, efallai popeth yn iawn, wedi bod yn iawn yn ei fywyd. Yn sicr ni'n gwybod yn llwyddiannus. Ond yna, pryd bynnag oedd e, dechreuodd i ferch fynd yn sal. Ac ni'n gweld ei gariad tuag ati yn y term o agosatrwydd fy merch fechan, fy merch fach. A chi'n gallu teimlo'r y cariad tuag at y ferch yma. Doedd hi ddim yn fach iawn, ni'n deall ei bod hi yn 12 mlwydd oed, ond felly nid o ran maint ei chorff neu taldran, ddim byd felly, ond o ran term o gariad fy merch fach. A bydde wedi gobeithio, bydde yna wellhad, bydde wedi gobeithio rhyw ddwrnod, bydde yna rhyw obeth i'r ferch, bydde hi wedi dod trwy'r salwch. Mi fydde arian wedi bod ganddo fe i dalu'r doctoriaid gorau, mi fydde wedi nabod pob un o fewn cymdeithas, ac felly nabod y bobl iawn a'r breintiau sy'n dod o hynny. Pobl sydd â digon o arian, mae lot o breintiau dyn nhw, maen nhw'n gallu talu i fynd yn breifat yn dydyn nhw fel heddi, a maen nhw'n gallu talu i fynd ymlaen o'r ciw, ac felly maen nhw'n gallu talu rhywun i trio roi rhyw driniaeth i wella nhw'n gynt, ac wedyn i falle bod chi'n nabod rhywun sy'n nabod doctor arall sydd un o'r goreion yn y maes. Dyna'r math o beth fydde wedi digwydd fan hyn i Jairus. Mi fydde wedi nabod y bobl iawn, ac yr oedd yr arian gyda fe i dalu. Oedd popeth yn mynd yn iawn iddo fe. Ond dirywio oedd hanes iechyd y ferch yma. Roedd hi ar fi'n marw. Ond bydde Jairus siwr o fod wedi clywed am yr Iesu. Roedd nifer yng Nghapernaum wedi clywed am wirthiau'r Iesu hyd yn hyn. Nifer, byddech chi wedi bod yn anhygol o anwybodus o beidio fod wedi clywed am ddigwyddiadau y gŵr yma. Yr oedd e wedi taflu ysbryd aflan allan o ddyn. Yr oedd e wedi iachau mab y cynwriad, oedd e wedi iachau y claf o'r parlus, oedd e wedi iachau mam yng Nghyfred Pedr o'r cryd, ac hefyd y dyn ar llaw wedi gwywo. Felly mae pob un o'r ein yn ddigwyddiadau, bethau dim ond un ohonyn nhw. Mi fydde bod yn ddigon i godi poblogrwydd ac enwogrwydd yr arglwydd Iesu Grist, ond mi roedd digon o bethau, ac felly mi fydde'r gŵr yma'n siŵr o fod wedi clywed am hanes yr Iesu. Ac felly, allech chi ddychmygu bydde wedi deffro ar bore yma, yn torri galon, ond yna'n meddwl, mae'r Iesu yma, ac yma yna rhyw lygedyn bach o leini. Falle bod na obeth i fy merch fach i. A fydd hwn yn gallu helpu. Oedd e'n gwybod i fod yn ddyn da, efallai, i fod yn broffwyd o ddiw hyd yn oed. Oedd e'n meddwl, wel, sut i niwe, falle, yn ei anwybodaeth e, mae'n meddwl, mae hwn yn rhaid bod yn ddyn da, mae'n helpu pobl. Ac os oedd yn helpu pobl mewn ffordd mor wyrthiol, mae'n rhaid bod yn broffwyd. Fo ddim yn deall mae mab diw oedd e, ond oedd e'n gwybod gymaint o hyn, mae proffwyd oedd e falle. Ac nad pryd hyn yn deall mae'r Meseia oedd e, yr oedd e'n credu efallai gallai helpu. Dyma oedd ei unig o bethau. Ac chi'n gwybod yn y sefyllfa oedd e'n wynebu, wneud e fanteisio ar unrhyw beth.
unrhyw beth gall helpu. Ac oedd e'n gwybod, os na a i nawr, fydd ry hwyr. Oedd e'n deffro yn y bore, oedd e'n gweld cyflwr i ferch. Ac oedd e'n gwybod, oedd pob meddyginiaeth wedi methu. Doedd dim un doctor wedi gallu helpu. Ac felly oedd e'n meddwl, dwi wedi clywed am hwn, efallai gallu helpu. Mae rai fi fynd nawr, os na i oedi. Fi'n gwybod oedd e'n meddwl, beth os na i fynd nawr, ond mae rai fi fynd nawr. Mae'r Iesu yma, ac os na ai fydd ry hwyr. Ac felly fe rithrodd e, dyma beth ni'n darllen fan hyn, fe rithrodd e at Grist, ac fe syrthiodd e o'i flaen e, ac fe ymbiliodd ar arglwydd Iesu Grist. O na, fe wedi gallu helpu, dyna beth mae'n ymbilio, mae'n pledio, mae'n mor awyddus, mae faich e mor drwm. Does dim ots gyda fe, pwy oedd e, i safle fe, doedd ddim ots dy fe bod e'n plygu lawr o flaen pobl eraill, a pobl yn meddwl, be mae'n neud yn plygu lawr? Mae e'n well yna, sy'n eisiau fe plygu lawr? Mae e'n ddyn o statws. Mae'n ddyn pwysig, sy'n eisiau ti plygu, ond oedd e'n bots dy fe, oedd e'n mynd i plygu, oedd e'n pledio. Oedd hwn llawer pwysicach, a oedd modd i'r Iesu helpu. Heb ddeall pwy oedd yr Iesu na beth oedd yr Iesu'n abl i wneud yn llwyr, oedd e'n deall yn llwyr, ond mae'n credu hyn. Os daw at yr Iesu, ac os daw yr Iesu gydag e, ac os gall yr Iesu osod ei ddwylo, wedi clywed am hyn, os gall yr Iesu osod ei ddwylo ar ei ferch, efallai bydde modd helpu. Os oedd unrhyw un, a'r unig un oedd e'n gallu meddwl, neb arall wedi dod yn agos i wneud i mi fel hyn, ac yr oedd bywyd dal yn y ferch, ac felly dyma fy unig obydd. Ac ni'n gweld fan hyn y cychwyn ceisio'r Iesu. Mae llawer wedi dod cyn belled â hyn. Maen nhw wedi gweld angen yn ei bywyd ac wedi dechrau holi'r cwestiynau. Pam i ni yma? Beth yw fy mhwrpas ar y ddeiar? Pam bod rhyfeloedd yn digwydd? Pam bod diargrynfeydd yn digwydd ac yn lladd gymaint o bobl? Os na Dduw, pam bod yn caniatáu? Ac maen nhw'n gallu beio Duw. Maen nhw'n dod â pob math o bethau. Maen nhw'n dechrau meddwl. O leia maen nhw'n meddwl. Mwyafrif o bobl heddi, falle ddim un o'n meddwl bellach, ond mae yna rai yn dechrau falle holi ac yn gofyn pam ydw i yma. Ac yma sut dath y byd yma i fodolaeth? Dwi wedi clywed ar y damcaniaethau gwirion yma, a dwi'n gallu deall y peth. Os oedd na ffrwydrad, o ble dath y peth oedd wedi ffrwydro, ac felly maen nhw'n gorfod mynd nôl a meddwl. Maen nhw'n meddwl, pwy greodd y peth ffrwydrodd, ac felly dechreuwch meddwl. Dechreuwch ofyn cwestiynau. Peidiwch ag eistedd lawr a claddu'ch pen yn y tywod. Ac efallai bod na rai wedi dechrau meddwl. Ond efallai bod nhw ar ryw ddigwyddiad trist fel hwn, fel y gŵr yma, rhyw treialon mawr trist, wedi peri i chi chwilio am un gall helpu. Falle bod na ryw ddigwyddiad yn eich bywyd chi, wedi achosi chi i ddechrau ceisio ac i holi. Efallai bod na rhai wedi clywed, wedi dechrau gweld ychydig ar eich cyflwr pechadurus. Ac oherwydd hynny eich bod chi wedi dechrau ceisio yr Iesu a'i bresenoldeb. Ac chi yn gwybod pa le i droi. Chi wedi clywed am yr efengil. Chi'n gwybod i ba gapel i fynd. Chi'n gwybod pa wefan i droi ati mwyn gwrando ar yr efengil pur. Chi wedi gweld sut yma'r efengil wedi trawsnewid bywydau. Chi'n gwybod le i droi. Chi wedi gweld nerth yr arglwydd ar waith ar eraill. Efallai bod chi wedi gweld efallai, chi'n gwybod y dymuniad i ni'n gobeithio ac yn gweddio amdano yw yn ein strydoedd ni, yn ein hysgolion ni, yn ein colegau ni, yn ein gweithfeydd ni. Y bydd na niferoedd yn dod i gredu ac y bydd na bobl yn gweld ac yn gweld gwirthio o'i blaenau nhw meddwl, dwi'n gwybod ble i droi. Dwi mewn argyfwng ac felly dwi'n gwybod, dyma beth sy'n digwydd fan hyn, yr oedd hwn wedi clywed am yr Iesu. Yr oedd wedi gweld gwirthiau yn digwydd o'i flaen ac felly mae'n gwybod ble i droi. Efallai fel y gŵr yma, byddwch chi'n gobeithio y bydd na ryw obeth ar eich cyfer chi. Ar Iesu aeth gydag ef, dyna beth ddigwyddodd adnod 24. Ar Iesu aeth gydag ef, a thyrfa fawr a'i cynlynodd ef ac a'i gwasgasant ef. Mae'r Iesu mor drigarog. Mae'n gwrando ar y gŵr yma. Mae'n gwybod popeth cyn, yn ystod ac ar ôl. Dyna sy'n anhygoel. Mae'r Iesu'n gwybod beth sy'n mynd i ddigwydd.
Ond mae dal yn mynd gyda ge. Mae'n siŵr bod beth sy'n mynd i ddigwydd mewn chydig eiliadau hefyd. Ni'n sicr o hynny. A mae'n dangos trigaredd. A hyn byddwch chi yn ei ddarganfod yn ei brofi. Wrth ddechrau ceisio'r Iesu, fe fydd ei bresenoldeb yn dod gyda chi. Dyna be mae'r Iesu'n neud fan hyn. Mae'n llawn o gariad. A mae'n mynd gyda ge. Mae'n gweld y gŵr yma. Mae'n cyflwr ofnadw o bryderus ac ofnus a thrist. Ac mae'n dod. A'r Iesu aeth gyda gef. Os newch chi ddechrau ceisio, dyna be fydd yn digwydd i chi. Gwir ceisio hynny yw. Fe fydd yr Iesu yn dod gyda chi. Chymod beth, mae'n rhoi celondid i chi ar y daith hyd yn oed. Ond chymod beth yn yr hanes yma, yr un sydd o'n blaenau ni yma, ni'n dod at oedi, nes i neidio dros yr adnodau wrth ddarllen. Oherwydd ar y daith, fe nath yr Iesu aros am ychydig mwyn iachau dynes arall. Adnod 25, ar rhyw wraig, yr hon a fiasau mewn diferlif, gwaed, 12 mlynedd, ac mae'n ei iachau hi. Mae'n digwydd yn naturiol. Ac felly gyda'r dorf, mae'n gwasgu ni erbyn a'i gyffwrdd yma, na wyrth yn digwydd, darllenwch rhywbryd pan fydd amser dych chi rhwng dechrau'r disgrifiad y wyrth yma, ni'n edrych yno heddi ar diwedd, mae'n adnod bach yn adnodau yn y canol yn dangos beth sy'n digwydd ar y daith. Mae'r Iesu yn iachau ar y daith. Oedd Iesu Gris yn gwybod bod e'n mynd i ddigwydd. Un o'r rheswm eraill pam yr aeth ei gydag chi, achos oedd e'n gwybod, mae yna rhywun mynd i gyffwrdd fi ar y ffordd. Ac felly mae yna wyrth arall yn digwydd. Ac felly mae'n anhygol cyn wrth symud ymlaen at y tŷ y gŵr yma yna wyrth trigarog yn digwydd. Wel, beth amdano chi? Ydych chi wedi dechrau ceisio? Ydych chi wedi dod fel yr gŵr yma yn bryderus am eich cyflwr? Ac ych chi wedi dechrau ceisio? Ond gai jyst bwysleisio, dechrau ceisio yw hwnna. Dwi ddim yn ddigon, mae yna lot fawr o bobl wedi dechrau ceisio ac wedi stopio. Ac wedi mynd nôl i'r byd. Wel, yn ail, y newyddion trist, adnod 35, ac fe eto yn llefaru daeth rhai o dŷ pennaeth y synagog gan ddywedyd bu farw dy ferch. I ba beth eto yr aflonyddu'r athro. Dyna chi adnod, mae'n anhygol. Llai ddim dychmygu adnod fwy, os yw'r gair yn gywir i ddweud caled, di-deimlad, di-feddwl. Dwi'n gwybod sy'ch chi wedi darllen e felly, gael dweud y to, dyma i chi ŵr sydd wedi gadael ei ferch fach yn y bore a wedi mynd i chwilio am ei unig obaith. Ac mae'n torri ei galon. Ac mae'n mynd at yr Iesu, ac mae wedi cael gafel ar yr Iesu, a mae'r Iesu'n trigarog yn dod gyda ge. A wedyn mae deulu fe, neu pwy bynnag o'r tŷ yn dod. Ac fe eto'n llefaru, daeth rhai o dŷ pennaeth y synagog. Gan ddywedyd, bu farw dy ferch, i ba beth eto aflonyddu'r athro. Pam ti'n gwastraffu amser yr Iesu? Mae wedi marw. Dim torri'r newyddion yn araf bach ac yn ei gysuro fe. Dwi'n mynd dweud na. Ac yna wedyn dweud, pam ti'n gwastraffu amser hwn? A ni ddim yn gwybod os mae teulu yn tai gweision y gŵr a ddaeth ar newyddion. Ond yn sicr chi gellir fod wedi rhoi y newyddion mewn modd mwy ystyrlwm. Ac mae'n amlwg o'r adnod yma, doedden nhw ddim yn credu gallai'r Iesu wneud dim byd nawr. Mae wedi dod i'r terfyn. Siwr o fod, heb glywed am wyrth gyda'r mab y wraig o Nain, heb glywed am hwnna, felly ni byddai Jairus a'i deulu, na'i weision. Bydden nhw dal yn gobeithio bod posibilrwydd o wyrth petai nhw wedi clywed am yr hanesyn yna. Felly, siwr o fod, oedden nhw ddim wedi clywed am yr hanesyn yna. Ac felly ddim yn meddwl bod modd i'r Iesu wneud unrhyw beth ar ôl iddi farw. Ac felly, y darlun sydd yn cael ei ddroi ni fan hyn yw anobaith llwyr. Felly ni dim ond dychmygu byddai Jairus. Mi fydde fe'n deg i ddweud, ar y pwynt yma byddai fywyd wedi dod i ben. Yr anobaith, ni fydde modd ei gysuro. Yr oedd e wedi mentro ar ei unig obaith. Ond nawr, yr oedd yn gwynebu terfynoldeb marwolaeth, a nid oedd nunlle iddo droi. Fel wythnos diwetha, edrychon ni ar Psalm 119, a nod 81 oedd yn sôn, eithon ni sôn am y cyfnod o dywyllwch yr enaid. Wel, dyma i chi cyflwr i'r gŵr yma. Nid oes modd
i ni fedru dychmygu adeg fwy tywyll yn ei fywyd o ran Jairus. Doedd dim modd ei gysuro, doedd dim gwella nawr. Ac o ran y ferch, yr oedd hi wedi marw. Ond falle rhai ddim yn ymwybodol o hyn. I bob un ohono ni yn ysbrydol farw, ganwyd pob un ohono ni yn farw. A dim gallwn ni wneud i helpu'n hunan. Dim dirnadaeth o'r ysbrydol, dim perthynas a Dyw, dim dealltwriaeth am dragwyddoldeb yn ysbrydol farw. Chi methu gweld rhyfeddodau'r Efengyl, methu clywed seiniau soniarus clodydd Dyw wrth i ni ganu'r emynau yma. Falle bod y tonau'n ddigon neis i chi, ond dyna cyn belled mae'n mynd, dyw'r geiriau ddim yn golygu dim, does dim addoli yn eich canu chi. Dyna yw trystwch ein gwlad ni bellach yn diwedd. Siwr o fod yn y cymanfaoedd canu. Bydde wedi bod yn fraint siwr o fod i fod mewn cyfan ganu 100 o flynyddoedd yn ôl, ond i gymharu nhw heddi, falle bod i bas a'r tenor, a'r alto, a'r soprano yn well heddi, falle oherwydd yr hyfforddiant, nag oedd e gan mlynedd yn ôl. Ond yr oedd yr addoliad can mlynedd yn ôl, llawer gwell nag yw e heddi, siwr o fod. Faint heddi sydd yn deall y geiriau, faint heddi sy'n cytuno gyda'r geiriau, faint heddi sy'n addoli'r Dyw y maen nhw'n canu amdano, faint heddi sy'n rhoi i bywydau i'r Dyw maen nhw'n canu amdano. Chydig iawn. Falle dydych chi ddim chi'r un peth, chi ddim yn gallu clywed y seiniau soniarus wrth i ni glodfori Dyw. Chi ddim yn gweld chi'n mynd i ddeall e. Chi ddim yn gallu gweld pwrpasau Dyw mewn rhagluniaethau. Chi'n edrych ar eich bywyd chi, a chi'n gweld rhagluniaethau yn digwydd o'ch blaen chi, digwyddiadau chi'n meddwl, cyd-digwyddiadau chi'n meddwl yw nhw, ac chi ddim yn gweld o llaw Dyw arno fe. Chi ddim yn gweld o llaw Dyw yn eich bywyd chi. Pan mae rhywbeth yn digwydd, rhywbeth falle sy'n eich siomi chi, neu rhywbeth sydd yn eich lloni chi, i chi ddim yn gweld llaw Dyw sydd yn fy siomi fi fan hyn mwyn fy amddiffyn ni, a llaw Dyw sydd yn fy lloni fi mwyn i fi arwain fi i'w geisio fe. Chi ddim yn ei weld e. Chi ddim yn gweld rhagluniaeth Dyw yn hanes y byd, chi ddim yn ei weld e. Yr unig beth mae'r meirw yn ei weld yw rhesymau cwyno am rhagluniaethau Dyw. Chwilio am gyfle i beio Dyw am bob peth sydd yn mynd o'i le. Falle mai dyna lefel eich ceisio chi, nid ceisio, falle dyna'ch lefel o'ch dirnadaeth chi. Pan ych chi'n gweld rhywbeth yn mynd o'i le, chi'n dweud, wel, os oes na Dduw, ei fai yw e. Pan mae na ddeiargryn yn digwydd. Pa mae'r tonau anferth yma'n dod. Be chi'n eich chi beio Dyw, ddim beio dyn am unrhyw beth. Chi'n beio Dyw bob tro. Ond yma yn yr hanes yma, gellir dweud o'r diwedd fe ddat Jairus at y man, at y gwaelod, lle welodd ei sefyllfa. Cyrhaeddodd y gwaelod o'r gwaelod, ac fe welodd ei angen yn llwyr, ac oedd wedi dod i weld beth yw anobaith. Nawr dyna i chi le yma'n rhaid i chi gyrraedd. Os yw yn help, a dyma pam yr darnau yma yn yr ysgrythyr yn sicr i chi. Lot o wersi yma yn yr ysgrythyr, ond falle dyma un o'r rhesymau, bod chi'n deall, os ych chi'n gallu deall yr anobaith deiarol teimlodd Jairus wrth i clywed y newyddion am ei ferch. A'r eiliad hynny'n gwybod, does dim gobaith. Yma hi wedi mynd. A'r eiliad hynny, mi fyddai galon wedi torri, a mi fyddai'r tristwch wedi bod yn llethol, a mi fyddai wedi teimlo mor anobeithiol. Dyna i chi'r lefel i ni sôn amdano. I chi wedi dod i'r man hynny, lle chi wedi gweld does dim gobaith i chi. Nawr, nid ceisio dros dro yw hwn, nid ceisio cyfleus, rhyw chwilfrydedd mewn i'r Efengyl. Chymod, dwi'n cofio yn dyddiau coleg. A rhai oedd yn ceisio dros dro. Dwi'n siŵr bydd yna lawer yn mynd yn flin yn clywed hyn o'r cyfnod yna, ond dyna fel o'n i'n ei ddisgrifio fe pryd hynny, ac yn sicr mae blynyddoedd wedi profi fe. Yr oedd e'n ceisio dros dro. Rhyw chwilfrydedd oedd e. A'r rheswm amdano fe oedd hyn, yr oedd yna rai yn y dyddiau hynny, yr oedd nhw'n cael eu taflu mewn i sefyllfa coleg ac yn gweld yr anfoesoldeb a'r bywyd gwyllt a'r meddwi a'r holl bethau sydd yn mynd gyda'r coleg, ac o'n nhw wedi cael eu magu ar aelwydydd lle nad oedd hynny yn rhywbeth oedd yn dderbyniol, ac o'n nhw ddim yn licio fe. Ac felly oedd yna rai'n dweud, dwi ddim yn gyffyrddus yn y gymdeithas yna, ac felly beth o'n nhw'n gwneud? Yn ymuno gyda'r Cristnogion.
Achos yn y dyddiau hynny, oedd y Cristnogion ddim yn mynd gyda'r byd. Oedd rhai yn, ond erbyn hyn, mae bron bob un sy'n honni fod yn Gristion yn union fel y byd. Ond ta beth, yn y dyddiau hynny, oedd na rai Cristnogion oedd ddim yn mynd i'r byd. Ac felly oedd na rai yn ymuno gyda ni, ac o'n nhw'n ceisio gyda ni. Ond y broblem oedd hyn, yr oedd yn ceisio dros dro. Achos oedd yn siwtio ar y pryd. Cael ffrindiau bach, doedd ddim mor wael ar byd. A falle bod yna rhai wedi dod, dwi ddim yn gwybod, ond dwi'n gwybod un peth sy'n sicr, mae yna nifer ohonyn nhw ddim yn mynd i nunlle bellach heddi, sydd yn profi i chi doedd ddim yn broffes go iawn nag oedd. Dyna chi dristwch. Heb ddod i weld ei cyflwr. Doedd yr rhain oedd yn ceisio dros dro yn ei proffes bach cyfleus am yr eiliad. Oedd o ddim wedi dod i'r man lle roedden nhw wedi gweld eu pechod ac dod i deimlo yr anobaith llwyr. Fy mod i'n bechadur ac yn heiddi cosb ac ddim yn heiddi trigaredd. A dyna chi be mae Cristnogion wedi brofi. Mi fydd pob Cristion yn gwybod rhywbeth i ryw raddau am yr ymwybyddiaeth o bechod ac nad ydyn nhw'n heiddi dim. Ac pan yn pledio, does dim y pledio lle maen nhw'n dweud dwi'n heiddi gwrandawiad, maen nhw'n pledio meddwl, os gai wrandawiad. Dwi ddim yn heiddi fe. Rwy mor anobeithiol, dwi ddim yn mynd i gweddio hyd yn oed yn disgwyl ar y dechrau, ond wrth gwrs wrth i chi cael yr hodd o ffydd, mae'r disgwyl yn troi yn gred ac yn ffydd. Ond ar y cychwyn, mae'r fath anobaith yna dwi'n gwybod fy mod i'n bechadur, dydw i ddim yn heiddi trigaredd gan Dduw, dwi ddim yn heiddi maddeuant, dwi ddim yn heiddi cael fy ngolchi yng ngwaed yr arglwydd Iesu Grist, dydw i ddim yn heiddi bod Iesu Grist wedi cymryd fy nghosbi ar y groes, dwi'n yn heiddi dim byd, dwi'n anobeithiol. A wedyn efallai bod chi wedi teimlo, ond dwi wedi troi cefn ar yr Efengyl gymaint o weithiau, ac felly pa les i gen i ddisgwyl maddeuant, pa les i gen i ddisgwyl trigaredd, dwi ddim yn heiddi trigaredd. Nawr dyna'r pwynt i chi fod i gyrraedd. Ydych chi wedi cyrraedd fyna, yr anobaith llwyr yma? Yn lle nad oes modd gwneud dim byd i wella'ch sefyllfa, yr oedd Jairus wedi cyrraedd yna. Doedd dim modd gwella nag oedd i ferched i marw. Ac yr oedd ei fywyd wedi chwalu o'i flaen yr oedd y tor calon yn ofnadw, yr oedd yn llawn anobaith. Nawr dyna chi ddarlun bach o beth sydd angen i chi deimlo, eich bod chi wedi gweld, does dim gobeith. Yn gobeith ni bore yma, pnawn yma yw hyn, bod na ryw rai wedi cyrraedd y man yna, wedi cyrraedd y gwaelod, ac wedi meddwl, does dim gobaith i rywun fel fi. Dwi ddim yn heiddi dim. Chi'n gwybod beth? Dydych chi ddim yn heiddi dim. A does dim gobaith i chi ar eich pen i chi. Ond nid yna welwn ni fan hyn. Pan oedd hi yn wael arno, fe geisiodd, fe blediodd, ac yna fe ath e'r gwylodion, felly chi'n gweld y dechrau'r ceisio trwy bledio a syrthio flaen yr Iesu, ac yna wrth glywed y newyddion yma'r tor calon. Yr oedd wedi cyrraedd y gwaelod. Fe ddath yn wyneb am arwolaeth. Cyrhaeddodd y man lle na ellir helpu. O, na fydd yna rai wedi cyrraedd y man honno. Dwi ddim yn beth braf i ni weld rhywun yn y man honno ar un lefel, ond eto i gyd y mae'n rhywle ni'n gweddio'n dair y byddwch chi yn ei gyrraedd. Y man gwelir na ellwch wneud dim byd i wella eich sefyllfa, a dim a rhaid, dim ond wrth wyrth o bob gwyrth y gellir eich helpu chi. Dyna lle i ni'n dymuno y byddwch chi'n dod. Y byddwch chi'n dod i'r man lle chi'n gallu gweld dim ond gwyrth gall ddigwydd. Dyna yw troedigeth, yw gwyrth. Ond mae rhaid i chi weld, os ych chi'n meddwl gallwch chi gwella eich hunan. Os chi'n meddwl allwch chi fod yn fwy grefyddol. Os allwch chi feddwl, wel, na i ddysgu fwy o emynu. Os na i helpu fwy o bobl. Os na i ceisio siarad yn neisach ac yn fwy caredig na pobl. Ac felly bydd Duw yn fodlon. Dydych chi ddim wedi deall pa mor ddifrifol yw eich sefyllfa chi. Dydych chi ddim wedi dod i fod yn anobeithiol. Na'r eiliad i chi wedi gweld eich anobaith. Deu'n dymuniad yw o byddwch chi yn gwrando ar yr Efengyl. Mae gyda'ch chi'n symud ymlaen yn ola felly o'r chymyn yma iddo fe beidio ofni, adnod 36 ar Iesu.
yn ebrwydd wedi clywed y gair a ddywedasid ac y ddywedodd wrth bennaeth y synagog, nac ofna, cred yn unig. Mae Iesu Grist yn anwybyddu'r newyddion bod y ferch wedi marw. Chi'n gweld rhyw lonyddwch, rhyw dawelwch ac eto awdurdod yn ei ymateb. Mae Iesu Grist yn gwybod bod y ferch wedi marw, bod e'n disgrifio nes ymlaen bod hi wedi cysgu rhyw fath o cwsg, achos mae'n gwybod yn gorfforol mae wedi marw. Mae'r holl bobl yn gwybod bod hi wedi marw. Mae yna rhyw lonyddwch, mae'n gwybod be mae'n gallu wneud hefyd, ac felly mae yna dawelwch ac eto awdurdod yn ei lais nac ofna, cred yn unig. Nid yw yn gwrando ar newyddion a teimlo siom. Dwi ddim yn meddwl, mae wedi marw, dwi'n siomedig, dwi ddim wedi cyrraedd na mewn pryd. Doedd dim bwriad efo'i cyrraedd na mewn pryd. Oedd e'n gwybod yn union beth oedd y sefyllfa. Doedd e ddim yn meddwl, na fydden ni wedi mynd yn syth yno, ddim oedi gyda'r ferch arall, ma oedd eisiau iachad. Doedd e ddim yn mynd i feddwl fyna. Mae e'n gwybod oedd holl beth wedi trefnu ymhell cyn cread y byd ac yn ei ragluniaethau fe, yr oedd wedi trefnu hwn. Efallai ar gyfer rai o'ch chi fan hyn, hwnna fydd yn hyfryd yn rhagwyddoldeb, byddwn ni'n gwybod, efallai bydd y hanes rai ohonoch chi fan hyn, bod y digwyddiad yma gyda Jairus wedi cael ei greu yn y fath ffordd, bod yr rhagluniaethau wedi trefnu'r holl beth, bod yna rhywbeth sydd yn mynd i siarad gyda rhywun fan hyn heddi. Dyna beth ni'n credu, dyna beth yw'r rhagluniaeth Duw. Dyw e ddim yn ymddiheurio nad oedd e wedi cyrraedd mewn pryd. Dyw e ddim yn chwilio am esgus, a cheisio meddwl sut dwi'n mynd i ddatrys y broblem yma nawr. Does dim fath so. Mae siarad am Iesu Grist fel yn ofnadw. Dyw Iesu Grist ddim yn mynd i sefyll na meddwl, nawr, be dwi'n mynd i wneud, mae wedi marw, na mae fi feddwl am rhyw ffordd arall o helpu. Dwi ddim yn meddwl felly, oedd e'n gwybod bydde hi wedi marw. Yr oedd e'n rhan o'i gynllun e. Oedd e'n gwybod yn iawn. Ac un peth ni hefyd yn gwybod yw does dim byd yn rhiannodd i'r arglwydd Iesu Grist. Os oedd y ferch yn ddifrifol wael neu wedi marw hyd yn oed, Iesu Grist oedd yr unig un oedd yn gallu helpu. Ac os oedd yn unol â'i ewyllys ef, yna gellir rhoi bywyd yn ôl iddi. Ac felly, does dim syndod y dywedodd yr Iesu nac ofna, cred yn unig. Bydde Jairus wedi bod yn llawn ofn, siom, tristwch, ond yma mae e'n derbyn geiriau o gysur yma, geiriau o obaith, nac ofna. Chi fan hyn heddi, mae gyda chi gymaint i'w ofni yn y byd, cymaint gall fynd o'i le yn does na. Ond yna i rai sydd yn dechrau gweld eu cyflwr ac yn dod wyneb yn wyneb am arwolaeth a thragwyddoldeb ac yn gweld eich pechod am yr hyn ydyw, dim ond ofn gall lenwi eich cylonau. Oeddi ofni yn beth drwg? Dych chi wedi meddwl am hynny? Oeddi bod yn ofnus yn beth drwg? Mae rhyw fath a poen yn diwedd. Oeddi poen yn beth drwg? Wel, wrth gwrs, dwi'n meddwl bleserus, ond i ni wedi cael ein creu, mae Duw wedi'n creu ni mewn fath ffordd, mae nerfau yn y croen. A mae poen yn beth andros o bwysig, achos mae'n rhoi neges i'r ymenydd i symud o'na. So, ni'n rhoi'n law ar y tân, a mae'r nerfau yn ymateb ac yn anfon neges o boen i'r ymenydd. A mae'r ymenydd yn dweud, oedden tind y law o'r tân, neu fydd y law wedi llosgu. Felly mae poen yn beth hyfryd ar un lefel, mae'n beth pwysig, mae'n achub bywyd. I chi'n tynnu'r llaw allan o'r tân ac i chi'n ddiogel o'r fflamau. Ac felly mae'n beth da, mae'r poen yn rhoi neges i chi dewch o berygl. Ac felly hefyd gydag ofn. Mae ofn yn beth da, dwi'n ofni croesi'r lôn. Dwi dal yn ofni croesi'r lôn, ac oherwydd yr ofn yna, beth daw ar draws y lôn, dwi'n oedi tipyn bach, ac dwi'n pwyllo, ac dwi'n cadw i ffwrdd o berygl. Os dwi'n sefyll ar rhywbeth uchel ac mae yna rhyw gwymp anferthol awr, dwi'n ofni edrych drosodd pam, chos dwi ddim eisiau cwmpo drosodd. Felly be mae hwnna'n neud? Mae'r ofn yna'n beth da, mae'n cadw fi rhag perygl, a dwi'n camu nôl. Felly mae ofn yn beth da. A'r gobeith yma heddiw bod yna rhywun yn ofnus. Achos mae ofn ar un lefel yn beth da i chi. Achos fydd yn eich cadw chi rhag perygl. O'na fydde mwy yn dod yn llawn ofn yn hytrach na'r hyder ffals sydd yn y byd. Mae'r byd yn llawn hyder ffals. Mae e'n droiadw i weld. Chi'n gweld yr hyder yma ym mhobl.
Ac mae'n afiach o beth. Maen nhw mor hyderus bod pob diwrnod gyda nhw i fwynhau ei hun. A maen nhw fel betai dim ofn nhw. O, mae eisiau chi ddeffro, mae gyda chi lot i ofni. Yn cael siarad gyda'r rhai sydd yn ofni. Chi sydd yn ofni tragwyddoldeb. Chi sydd yn ofni bywyd a'r siomedigaethau, a'r trealon, a beth os. A chi sydd yn ofni beth a ddaw yn y blynyddoedd i ddod. Pa eiriau gwell gallwch chi wrando arno nac ofna. Cred yn unig. Mae'r Iesu'n dweud wrth chi nawr, byddai'r Iesu wedi dweud wrth yn beth da bod ti'n ofni. Ond nawr dwi'n dweud wrth ti, paid ag ofni. Oedd e'n bwysig bod ti'n ofni yn y lle cyntaf, achos oedd e'n led at ti ofni. Ond nawr dwi yma wrth ochr di, felly paid ag ofni. Cred yn unig, pan mae Iesu Grist yn agos, dyna i chi gysur, mae e'n abal i'ch helpu, yn eich argyfwng, gall ddod â heddwch i'r enaid. Y tristwch heddiw yw, yr nifer sydd yn ofni a mynd at gyfeillion. Chi di clywed pobl yn dweud hyn, siwr o fod. Os oes rhywbeth yn eich poeni chi, fyddwch chi'n mynd at eich ffrindiau. Be fydd eich ffrindiau'n dweud? Paid â phoeni. Fydd popeth yn iawn. Ac yna, falle, fydd yna rai mynd at offeiriad, falle os yw yn ofn crefyddol, neu mynd at y gweinidog efallai. Ac maen nhw'n mynd at y gweinidog neu at yr offeiriad, ac maen nhw'n mynd ac maen nhw'n sôn am eu pryderon nhw. Ac be bydd mae'r offeiriad neu'r gweinidog yn mynd i dweud, stym eisiau chi ofni. Paid ag ofni nawr, fydd popeth yn iawn. Gai ofyn, ar sail beth maen nhw'n dweud wrth chi beidio ofni? Dwi ddim yn gwybod. Gai ofyn hefyd, pa hawl sydd gan offeiriad, neu weinidog, neu ffrind i ddweud mewn sefyllfa lle chi'n sôn am dragwyddoldeb, bod nhw'n dod, ac maen nhw'n dod lan atoch chi, maen nhw'n poen, nhw'n dweud, paid ag ofni nawr, fydd popeth yn iawn. Mae Duw yn llawn cariad, ac fydd yn maddau pawb, ac maen nhw'n dweud, fydd popeth yn iawn. Pa hawl sydd gan offeiriad, neu weinidog i ddweud, paid ag ofni nawr? A falle bydd nhw'n rhoi rhyw fwythau bach iddyn nhw, a cysuro nhw am munud bach, a paned bach o de, ac ewn ni sgwrs bach, a newn ni helpu ti trwy hwn. Paid ag ofni. Ond pwy roddodd yr hawl iddyn nhw ddweud hynny? Pwy roddodd yr awdurdod iddyn nhw ddweud hynny? Mae gan y byd lawer i'w ofni. Ac os fentrwch chi ddweud wrth y byd peidiwch ag ofni, yna mae eisiau chi ddarllen gair Duw, mae ganddyn nhw mwy na digon i ofni. Mae bywyd i'w ofni, ond mae marwolaeth i'w ofni, mae tragwyddoldeb i'w ofni, mae wynebu Iesu Grist fel barnwr i'w ofni, mae'r peth yn frawychus, fedrai ddim dychmygu beth yw e, os yw'r byd yn meddwl gallen nhw fyw i bywydau fel yma nhw, yn llawn pleserau, yn llawn anfoesoldeb, yn llawn llenwi pethau iddyn nhw i hun, ac yna maen nhw'n dweud, na i wynebu tragwyddoldeb, a dwi ddim yn mynd i ofni. Mae eisiau chi ofni, mae Duw holl a lluog creawdwr y byd sydd yn berffaith ac yn bir ac yn sanctaidd, ac mae ddigofaint yn mynd i fod yn ddychrynllyd, ac felly mae yna ddigon gan ni i ofni. Felly peidiwch da chi gwrando ar bobl sydd yn dweud, peidiwch ag ofni. Mae eisiau chi ofni. Peidiwch ag gwrando ar neb ond Iesu Grist, achos mae e'n dweud, paid ag ofni. Ac os yw Iesu Grist yn dweud, paid ag ofni, yna mae yna le gyda chi beidio ofni. Os dewch chi at Grist, a'i fod yn eich cysuro gyda'i bresenoldeb. Dyna chi wahaniaeth os yw'r offeiriad neu'r gweinidog yn mynd a arwain chi at Grist. Ac yna'n dweud wrth chi, sdim eisiau ofni nawr, popeth yn iawn, dyna'r awdurdod. Ond os wneith unrhyw weinidog dweud wrth chi, peidiwch ag ofni, croesi bysedd fi popeth yn iawn. Peidiwch ag gwrando arnyn nhw. Ond os wnewn nhw arwain chi at Iesu Grist a dweud mae Iesu Grist yn un sydd yn llawn trigaredd ac i chi'n dod yn llawn anobaith ac wedi gweld eich pechod ac wedi gweld eich cyflwr ac i chi'n dod heb unrhyw disgwyliadau ac chi'n meddwl pwy ydw i, dwi'n mynd disgwyl, dwi'n mynd heiddi dim byd, ond wedyn mae'r Iesu'n dweud paid ag ofni. Cred yn unig. Nawr pa mae Ef yn dweud y fath eiriau, mae yna reswm, mae yna awdurdod.
gweld beth ddigwyddodd fan hyn, wrth iddo fe fynd y mewn. Ac fe ddywedodd wrthyn, paham a gwnewch gynnwrf ac yr wylwch. Ni bu farw'r eneth, eithyr cysgu mae. Chi'n gweld yr awdurdod yma. Mae'n gwybod am be mae'n sôn. Pan mae'n dweud paid â gofni, mae'n gwybod be mae'n sôn. A no 38 ymlaen, ac fe a ddaeth i di pennaeth y synagog, ac y ganfu'r cynnwr, farhoedd yn wylo, ac yn ochain llawer, ac wedi iddo fyned i mewn, i fe ddywedodd wrthyn, paham i chi'n gwneud cynnwrf ac yr wylwch, ni bu farw'r eneth, eithyr cysgu mae. A hwy a'i gwatwar asant ef. Chos o'n nhw'n gwybod bod hi wedi marw. Ond fe, gwedi bwrw pawb allan a gymer dad yr eneth a'i mam, a'r rhai oedd gyda gef, ac aeth i mewn lle roedd yr eneth yn gorwedd, ac wedi ymaflyd yn llawr eneth, fe ddywedodd wrthi, talitha cwmi. Yr hyn o'i gyfieithu yw yr eneth, yr wyf yn dywedid wrthyt cyfod, ac yn y fan cyfododd yr eneth, ac arodiodd, canis 12 mlwydd oed o doedd hi, a synnu a wnaeth arnynt, a syndod mawr. Wel, mysa chi a fi hefyd wedi cael syndod mawr. Yr oedd hi'n farw, ac fe ddaeth hi'n ôl yn fyw. Mae yna wyrth rhyfeddol wedi digwydd fan hyn. A dyna chi eiliad o lawenydd, bydde llawer o ddagre y noson honno, ond nid dagre oedd ar y cychwyn o glywed am ei marwolaeth, ond o lawenydd ac o ryddhad rhoddwyd ffydd i Jairus i gredu. Be ddwedodd yr Iesu, nac ofna, cred yn unig, dwi wedi dod, dwi yma, mae fy mhresenoldeb gyda ti. Mae gen i'r awdurdod oedd Iesu Grist yn gwybod pan oedd yn dweud paid â gofni. Does dim eisiau ti ofni tragwyddoldeb. Dwi wedi dod i farw, fe fyddai'n marw ar y groes cyn bo hir, fe fyddai'n cymryd y gosb cyn bo hir, fe fyddai'n atgyfodi o'r bedd cyn bo hir, fe fyddai wedi concro Satan cyn bo hir, ac felly mae'r addewidion yn yr Hen Testament i gyd am y peth, ac fe fyddai'n cyflawni hyn, felly paid â gofni, dwi wedi dod i fod yn waredwr i ti, fe fedra iachau dy ferch, wrth gwrs, fedra i'n neud fi yw creawdwr y byd, fedra iachau dy ferch, ond fedra i'n mwy na hynny, fedra roi bywyd ysbrydol i chi. Cred yn yr Iesu. Gorchmynwyd iddo beidio ofni a chredu. Credu gall yr Iesu a chai, hyd yn oed roi bywyd o farwolaeth. Chi'n gwybod beth all Iesu Grist weithio eto heddi? Fe all ddod ar rhai sydd yn ymddangos y tu hwnt i achad, yn gwbl farw yn ysbrydol. Chi'n gwybod, fe all roi ffydd i gredu. Dyna yw'r efengil, i fath bobl yma wedi dod i achub, y rhai sydd y tu hwnt i drigaredd. Chi sydd yn meddwl nad oes modd derbyn trigaredd, i'r fath rhai yma wedi dod i drigarhau. Dyna chi gysur. I rai sydd yn pledio am anwylid fel Jairus fan hyn, am ei teuluoedd, am ei cyfeillion, mae Crist yn abal i ddod â bywyd ysbrydol i'r meirw. I'r rhai sydd wedi dod at y terfyn at yr anobaith, dyma chi'r gobaith sydd yn Crist. Mae'n abal i ddelio'ch cyflwr. Dyna oedd holl bwrpas ei ddyfodiad. Darparodd Iesu Grist y cyfan ar eich cyfer. Dyna pam mae Iesu Grist yn gallu dweud paid â gofni. Achos mae e wedi delio gyda'ch problem. Ond os mentrwch chi fyw heb Grist, yna does dim paid â gofni i chi. Yma gyda chi ddigon i ofni, ac unrhyw un sydd yn ceisio cysuro chi trwy dweud paid â gofni nawr. Peidiwch â gwrando arnyn nhw. Ond dewch at yr ysgrythyr, ac wrth geisio'r Iesu, wrth edifarhau, wrth galw ar ei enw, am drigaredd, fe gliwch i'r geiriau yma, paid â gofni, nac ofna. Cred yn unig, cred yn yr Iesu. Credwch am yr hyn mae wedi dod i wneud. Mae wedi dod a mae wedi byw y bywyd perffaith er eich mwyn chi, yn eich lle chi. Mae wedi cymryd y gosb ar y groes yn eich lle chi. Mae wedi concro'r beth, mae wedi wneud y cyfan, a na gyd sy'n rhaid i chi wneud yw credu ymddiried, ac wrth credu, wrth ddod, mae'n rhoi'r ffydd i chi i gredu. Ac yma ei berffeithrwydd ei glogin o gyfiawnder yn eich gorchuddio chi'n llwyr. Mae'n tynnu ymaith eich cosb, gan iddo gymeryd ar y groes yn eich lle. Does dim syndod felly iddo ddweud nac ofna, cred yn unig. Oes na rai yn ofni yma heddi? Wel, ein gobaith yw bydd yr ofn yna yn eich arwain chi at Grist. Ac ar ôl cyrraedd Crist, fe gliwch i fe yn dweud peidiwch â gofni. Mae Iesu wedi gwneud y cyfan yn eich lle chi.
ac mae wedi tynnu'r ofn i ffwrdd. Does dim eisiau ofni bellach, dim eisiau ofni unrhyw beth. I ni'n gallu ymddiried yn yr Iesu bod ei raglen ieithau ef goriwch pob dim, ac yna pan y ddawn ni'n cael ein galw adre, y byddwn ni'n gallu gweld gyda sicrwydd ein bod ni'n blant iddo fe, ac y bydd ni'n croesawu ni adre. Nac ofna, cred yn unig. Dyna oedd y geiriau. Y dywedodd yr Iesu wrth y gŵr yma. Yr Iesu yn Ebrwydd wedi clywed y gair a ddywedasid, a ddywedodd wrth bennaeth y synagog. Nac ofna, cred yn unig. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am yr arglwydd Iesu Grist. I ni yn diolch i ti am ei awdurdod e. I ni yn diolch i ti am ei wirthiau fe. Ond i ni yn diolch i ti am ei fywyd a'i farwolaeth e. Am ei drigaredd a'i gariad. Ac am ei gysur wrth iddo ddweud wrth yr enaid sydd yn ceisio. Yr enaid sydd yn llawn anobaith. Yr enaid sydd yn edifeiriol ac yn troi at yr Iesu dan bwysau ei ogrwydd pechod. Ac yna i glywed y geiriau, nac ofna, cred yn unig. O Dduw, i ni'n gweddio ar i ti roi rhodd o ffydd i ryw rai gredu heddiw. I ni'n gofyn hyn oll felly, trwy enw ac eiddiant i'n harglwydd Iesu Grist. Amen. Gwnewch ni orffen ein gwasanaeth drwy ganu'r emyn rhif 309 ac hefyd 310. A oes gobaith am achubiaeth, oes maddeiant am bobau, a oes hedd am edduguniaeth, a oes ceidwad i'r fath rai. Oes medd Duw o'r nef yn eglur, mi ddarperais aber llawn, y mae hedd a gras a chysur gen i'n rhoddion parod iawn. 309 ac hefyd 310, gwni sefyll i'w chanu. A nawr bydd wedi ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.